Velkomin í upptöku 2. Í námskeiðinu til þessa þá höfum við mest verið að notast við lýsandi tölfræði. Við höfum verið að fjalla lýsandi tölfræði einnar breytu, þar sem við höfum tekið einu og eina breytu í einu og skoðað ýmis einkenni dreifingar. Við höfum verið að fjalla lögun dreifingar, normal dreifing er ein tegund eða ein tiltekin lögun jákvætt skökk eða neikvætt skökk. Það er, við skautuðum yfir eða hoppuðum yfir hugtökum hversu brött dreifingin er, hvort hún sé mjög mikið hátt upp eða hérna flöt. Það er til mælingar á því sem heitir kurtosis sem við höfum ákveðið að fara ekki í þessum námskeiði. Við höfum fjallað um miðsækni. Það er einkenni á dreifingu, það er ýmsar mælingar á miðsækni. Og svo höfum við fjallað um breytileika. Og þar höfum við varð mestum tíma í staðalfrávik, standard deviation, dreifni, spönn, milli fjórðunga. Milli fjórðunga spönn. IQ-VAF stöðullin var kynntu til sögunar, þá var hans ekki til prófs, það er allir að þið vitið ánum hennar í bókinni hefði þurfið ánum að halda, undum að síðar. Við höfum líka fjallað sérstaklega nokkuð mikið normaldreifinguna, sem er ákveðin kenningaleg dreifing sem er svona hjálpartæki tölfræðinar. Og hún er mjög mikið notuð í áreiknum tölfræði. Og svo notuð við reyndar annars konar dreifingar líka. En við byrjum á að nota normaldreifinguna í áreiknum tölfræðinni. Seinna í bókinu fyrir við að skoða lýsandi tölfræði fyrir tvær eða fleiri breytur samtímis. Við höfum ekki gert það til þessa. Af hverju erum við að nota áleitnum tölfræði? Jú, stór hluti af starfi í félagsvísindum, þá viljum við vita eitthvað um samfélagið, um einstaklinga í samfélaginu. Og ef við tökum dæmi, ég nota oft dæmi launamun, segjum að við höfum áhuga að vita hvernig laun dreifast í samfélaginu. Eða við höfum áhuga að vita hvernig eitthvað tilteki vandamál dreifist í samfélaginu, segjum klæpir. Þá viljum við vita einkenni einstaklingana í einhverju tilteknu samfélagi. Og besta leiðin oft, stundum er eina leiðin til þess að vita umfangið, er að spyrja fólk. Það kostar tíma og peninga að spyrja fólk og ef við gefum okkur það af hverju notum við áleitnum tölfræði, það er ágæti spurning. Við notum meðal annars áleitnum tölfræði til þess að prófa kenningar og við notum áleitnum tölfræði til þess að svara spurningum hvernig samfélagið er, hver eru einkenni einstaklinga í samfélaginu. Eitt af einkennum einstaklinga í samfélaginu er aldur. Hvernig dreifist aldur einstaklinga, Íslendinga? Þetta dæmi aldurinn er dæmi það við þurfum ekki að nota áleitnum tölfræði. Til þess að finna aldur Íslendinga þá fer ég inn á Hagstofuna, ég fer inn á talnaefn, inn á forsíðuna. Ég fer hér í mannfjöldi, yfirlit,
mannfjöldi eftir kyn og aldri. Hérna er upplýsingarnir eru skráðar. Þetta er unnið upp úr gögnum úr þjóðskrá, segi ég. Hagstofan heldur utan þessu tölur. Hérna er ég búin að sækja þessi gögn fyrir 2013. Það er alls 321.857 og aldursdreifingin er svona. Svo getum við líka fengið þetta fyrir karla og konur, sundurgreint eftir karlum og konum. Og hérna getið séð að fjöldi Íslendinga sem er meirinn 18 ára er 237.452. Ég þarf enga ályktuna tölfræði til þess að álykta um fjölda Íslendinga. Þetta er allt skráð. En það er fullt af einkennum Íslendinga sem við höfum áhuga á að vita en er ekki skráð í þjóðskrá. Dæmi, hvað þeir eru hávaxnir, hvað þeir drekka mikið áfengi, hvað þeir fara oft út að hlaupa, hvernig þeim líður, hvort þeir hafi verið greindi með tiltekin sjúkdóm, hvort þeir hafi notað tiltekin lyf. Eitthvað af þess að prófa kenningar segjum til dæmis um launamun í samfélaginu. Við viljum vita hvað tilgáttu það, hvað ákvarða það, hvað fólk fari í laun. Þá þurfum við að fara og spurja fólk um laun. Og við veitum það að slíka spurningar kannanir, ef þú farið út á og spyrð fólk um laun, þá er það bæði dýrt og tímafrekt að spurja alla Íslendinga. Þannig að það sem við gerum er að við tökum úrtak. Og það eru til nokkrar aðferðir við að taka úrtak. Bókin, mest af þeirri tölfræði sem á eftir kemur í bókinni, byggir á þeirri úrtaksaðferð sem er einfalt tilvölin úrtak. Það sem allir einstaklingar í úrtakinu erum við sömu líkur á að lenda í úrtakinu. Þá er kynnt til sögunar skammstöfunin EPI. SEM. E fyrir equal. P fyrir probability. E fyrir selection, M fyrir method. Og það sem að þetta fjallar um er að þetta er úrtaksaðferð sem hefur þessi einkenni, að það eru að hafa allir jafnar líkur á að lenda úrtakinu, jafnar líkur. EPSEM stendur þó fyrir aðferð það sem við notum jafnar líkur til þess að velja einstaklinga í úrtakið. Og af því hlýst líka við vitum líkurnar á því að þaðan kemur þetta PSEM. Og á íslensku tölum við oftast um einfalt tilraunur. Það er ágætt að hugsa um það að einfalt tilraunur úrtak hefur þessi einkenni. En byrjum samt á því að skilgreina hugtakið þýði og hugtakið úrtak. Þýði er þýðing á enska hugtakinu population. Population til í nokkrum útgáfum, þetta við erum að tala um tölfræðileg population og við stundum tölum um universe líka á ensku. Það er hópur einstaklinga eða einhverja að annara staka, til dæmis stofnana, atburða, glæpa eða eitthvað slíkt eða bílar, það er hópur og við skulum bara tala um einstaklinga því við erum oftast að nota einstaklinga en við erum að vera tilbúin til þess að hugsa um að þetta getur verið fleiri en bara einstaklingar. Þetta er hópur einstaklinga sem að við viljum lýsa og við viljum draga einhver ályktanir um eða
Við viljum að úrtaki okkar endur spegli eitthvað ákveðin hóp. Þetta er sá hópur sem við höfum áhuga á að greina betur og vita betur um. Þegar við gerum til dæmis, erum að taka rannsókn, þegar við erum að framkvæma rannsókn sem við ætlum að byggja úrtaki, þá er það, mikið, það er eitt af því fyrsta sem við erum að gera, erum að skilgreina hvaða þýði ætlum við að tala um. Ef við erum að tala um, segjum, kostningar, þá þurfum við að skilgreina kostningakönnun eða kostningaspá. Það er að skilgreina fyrir hvaða þýði erum við að tala um. Ætlum við að fjalla um kjósendur í einhverju tilteknu kjördæmi? Ætlum við að tiltaka alla, þá skilgreinum við þýðið út frá því. Eða ætlum við að skilgreina þýði sem allir kostningabærir Íslendingar sem búsettir á Íslandi. Og ef við þá taka bara þá sem er búsettur í Íslandi, hvað um þá sem er búsettur erlendis og hafa rétt á að kjósa. Úrtak er hins vegar Úrtak er sérstaklega valinn hópur einstaklinga úr þessu tiltekna þýði sem við erum búin að skilgreina áður, sem við notum til þess að greina og álykta um þýðið eða generalize. Við ætlum að yfirfæra niðurstöður úrtaks yfir á þýði. Ef að úrtak endurspeglar þýðið. Ef að úrtak er representativ fyrir þýði. Og það hvernig við veljum þetta úrtak úr þýðinu, það er til ýmsar aðferðir. Og til þess að fylgja bókinni þá kannski rétt að fara í bókinni eins og hún fjallar um úrtökinn. Já, við erum að fjalla um mismunandi úrtök og eitt af megin markmiðum úrtaks aðferðar er að þau endurspegli úrtak endurspegli þýði og að þau séu hagkvæm. Og þegar við veljum úrtaks aðferð þá er það þetta tvennt sem að við höfum svona helst í huga. Ef við hefum endalösa peninga þá myndum við þetta ekki skipta máli. Þá myndum við bara nota þá aðferð sem endurspegla besta þýði sem við höfum áhuga á. Svo er stundum svolítið mismunandi eftir þeirri rannsóknar spurningu sem við erum með. Hvernig við útfærum þetta hérna gildi. Við getum útfært úrtaks aðferð svolítið eftir því hvað við ætlum okkur að gera með það. Ég er eiginlega komin á þá stað í bókinn, þar sem ég er ekki sammála bókarhöfundi. Hann segir að EPSEM, og kannski er þetta pínu ósamræmi hjá mér, það sé að þetta skiptaði í nokkrar tegundir. Eitt simple random tvö systematic random. Ég þarf kannski að bakka út úr þessu, en ég held að þetta sé samblanda bæði stratified random. Og cluster sampling. Simple random sample er það sem ég talaði um einfalt tilraunaúrtak. Ég var að nota einfalt tilraunaúrtak áðan fyrir hugtaki EPSAM, en þá gleymdi ég líka að systematic random sample er einn tegund af EPSAM. Ég er ekki sammálað í að stratified random sample sé equal probability sample og cluster sampling er ekki equal. Ég get ekki séð að cluster sampling sé alltaf að það sé jafnar líkur á úrtaks. Ef við erum með einstaklinga í cluster sample þá eru ekki allir með jafnar líkur að lenda í úrtakinu. Ef við skiptum þessu equal probability í non probability eða líkurnar séu vitaðar, þá myndi þetta yfirheiti passa. Þannig að ég held að þetta sé
pínu ónákvæmni bæði hjá, í bókarhöfundi og hjá mér. En við skulum skoða þessa fjóra tegundir af úrtaksaðferðum og svo ætla ég að bæta hérna við aðrar úrtaksaðferðir, til dæmis snjóboltaðferð, snjóbolta úrtak. Það er hægt að blanda saman snjóbolta úrtak og tilviljun úrtaki. Ég ætla ekki að fara út í þá sálma hér. Við getum verið með hentuleika úrtak við þann sem passar. Förum í kringluna og spyrjum fólk sem er þar og vill tala við okkur. Það er dæmi um hentuleika úrtak. Kvóta úrtak byggjar einhver leiti á tilviljun en er samt ekki undir þessum flokki hérna. Já, það er til einhverjar fleiri svona aðferðir. Ef við byrjum á eitt simple random sample, þá erum við að tala um, eins og nafnið segir, þetta er bara einfalt tilviljun úrtak. Þá fáum við lista yfir alla einstaklinga. Þá fáum við lista yfir alla einstaklinga í þýði og við notum einhverja sannarlega tilviljunarfall, einhver aðferð, kasta peningum, nota tölvuforrit sem að herma eftir slembifallinu til þess að velja úr þessum lista. Tölvur eru það kerfisbundnar að þær sjálfur sér geta ekki verið random. Random þýðir ekkert kerfi, heldur eru til þá forrit sem herma eftir hérna, slembifallinu. Og til þess að geta nota þessa aðferð þá þurfum við að hafa lista yfir alla einstaklingana. Það er ekkert alltaf sem að það er aðgengilegt. Á Íslandi höfum við þjóðskrá sem að nýtist í þessum tilgangi. Í öðrum löndum þá er það er mjög sjaldgæft að þjóðir haldi þjóðskrá. Þá þarf að nota aðrar aðferðir. Það getur líka verið og sérstaklega í gamla daga áður en að tölvunar voru orðnar svona fullkomnar eins og er núna, þá var nota svokallega systematic. Kerfisbundið tilvinnur úrtak eða systematic random þá gætu við til dæmis verið með, ef við værið með útprentaða þjóðskrá og það væri of mikil vinna fyrir okkur að setja þessa útprentu þjóðskrá í tölvu, þá getum við sagt, segjum að við sem útprentaða lista yfir 1000 einstaklinga, númara frá 1, 2, 3, 4 og upp í 1000 og við ætlum að taka 50% úrtak úr þessum lista og þá getur verið að það tölur mikil vinna að tölvuskrá útprentaða lista. Þá getum við sagt köstum pening upp á hvort við byrjum á einum eða tveimur og tökum annan hvern einstakling eftir það. Það er dæmi kerfisbundið hérna, tilviljun úrtak. Þannig að það er kerfi en það er tilviljun hverju byrjum. Ef að listin er raðar í einhverju kerfi sem að er
mögulega þetta væri alltaf karl kona karl kona hans eða eitthvað slíkt, það væri eitthvað þannig kerfi í þessu, þá gæti kerfismundi tilurinn úrtak verið ótækt ef við köstum upp á það að við byrjum á að taka karl og svo eftir það tökum við alltaf annan hvern sem vill þannig til að er karl, þá myndi þetta úrtak ekki endurspegla allavega ekki kynjahlutfallið í þýðinu. Þannig að þetta er þá þýði og þeir 500 sem við veljum með þessari aðferð að nota annað hvern væri þá úrtak. Og ef að það er eitthvað kerfi í listanum sem að við getum mögulega dottið inn á, þá má helst ekki vera mikið neitt kerfi í þessari uppröðin. Helst ekki. Allavega ekki kerfi sem að tengist þeim eiginleikum sem við erum að mæla. Þetta væri úrtak sem að endurspeglar ekki þýðið. Kerfisbundið tilurinn úrtak er stundum nota þegar við höfum ekki að góðan einfaldan lista yfir alla í tilteknu þýði eða ef við höfum ekki lista allavega hérna tölvuskráðan. Lagskipt tilvinnur úrtak. Það er stratified. Random. Stratified random sampling. Dæmi um slíkt gæti verið ef við höfum áhuga á að skoða hvort það sé munur sem til dæmis á líðan höfuðborgarbúa og þeirra sem búa í einhverju tilteknu litlu sveitarfélagi út á landi. Ef að við höfum einhvern þannig rannsóknarspurningu og við höfum höfuðborgarsvæðið og við höfum sveit eitthvað tiltekið sveitafélag. Ég held að á höfuborgarsvæðinu búi um það bil cirka tveir þriðju íbúa sem búi á höfuborgarsvæðinu meðan að í þessu sveitafélagi það getur verið að sé 1% af íbúa landsins. Ef við varum með einfalt tilvílun úrtak þá myndum við fá kannski sem 660 manna úrtak hérna á höfuborgarsvæðinu og við fengjum 10 hér. Það var mjög erfitt að lýsa einkennum íbúa sveitarfélagi B út frá 10 manna úrtaki meðan að 660 manna úrtak væri ágætt fyrir höfuborgarsvæðið mögulega. Þannig að ef við varum með lagskipt þá myndum við skipta þýðinu í ákveðin lög, strata og taka jafn stort úrtak úr hverju lagi fyrir sig. Þannig að þá segjum að við hefðum efni á að taka 670 manna úrtak, þá myndum við segja við myndum taka 335 manns hér og 335 manns hér og þá höfum við miklu meiri svigrúm til þess að skoða mun á milli þessar tveggja þéttbýliskjarna. Þessi lög geta verið, þetta getur verið kyn, þetta getur aldur. Við gætum vilja skoða líðan eldri borgara, þeirra sem eru yfir 90 ára, miða við, þeir eru, skoðum sjá í, á Íslandi eru þeir, hvað vilja hérna hjá mér í formúlunni, 1703 á 16 ára aldursbili. Ef við tökum 16 ára aldursbil hér svona á miðum eða ungum aldri þá fáum við 71.768. Ef við viljum skoða mun á þessu aldursbili hérna og eldri borgara þá getum við mögulega að setja upp sko, svona lagskiptingu og tekið jafn stórt tilraunarúrtak úr hvoru lagi fyrir sig.
Íbúi í sveitafélagi B og íbúi í höfuðborgarsvæðinu hafa ekki jafnar líkur á að lenda í úrtækinu. Íbúi í sveitafélagi B er með miklu meiri líkur. Það er 335 manns valið úr tiltölulega fáum. Fáum einstaklingum, einfalt tilviljunarúrtak myndi gefa okkur eitthvað slíkt meðan að stratified eða lagskipt já ef við erum með einfalt tilviljunarúrtak blaði hefur fast eitthvað til hjá mér. Það var svona. Ef við varum með einfalt tilinn úrtak þá hefðu íbúar höfuðborgarsvæðisins og íbúar sveitafélagi B jafnar líkur á að lenda í úrtakinu. En ef við erum með lagskipt sem er ýmsilegt betra þegar við erum skoða munið hérna milli þá eru íbúar sveitafélagi B með miklu meiri líkur að lenda í úrtakinu. Þess vegna finnst mér stratified random sample ekki vera equal probability sampling method. Þannig þar er ég ósammála bókarhöfundi. En þessi barátta okkar bókarhöfundar mín verður ekki til þess að koma okkur illa á prófunu. Þetta er spurning um nafngiftir og það er svona megin hugmyndin með þessum fjórum tegundum úrtaksaðferð sem er að blasi 144-145 er að úrtökin endurspegli þýðið og svo eru ýmsar útfærslur sem að eru meðal annars eftir rannsóknarspurningu og hagkvæmni. Þá var það síðasta tegundin af úrtaksaðferð. Það er svo kallað klasaúrtak. Eða cluster sample eða cluster sampling. Það eru, segjum sér svo að við hefðum ekki þjóðskrá og við vildum vita, vildum leggja fyrir könnun á landinu og þurfum að fara og tala við fólkið eða skoða það eða mæla það eða sjúkdómsgreina eitthvað slíkt. Þá bakka. Segjum sér svo að við höfum ekki lista yfir alla íbúa landsins. Við ætlum að fara og leggja fyrir spurningalista. Bakka. Það kemur stundu fyrir að það sé mjög dýrt að taka einfalt tilraunaúrtak. Segjum til dæmis ef við erum með viðtalskönnun þar sem að þarf að fara einstaklingur og tala við fólk. Og Íslandi er búsetta þannig, hún er dreifð um mjög stórt svæði til þess að fáir. Þannig að það væri mjög dýrt að senda einstakling til þess að taka viðtal við einn á Raufarhöfn, einn í Mjóafirði, einn á Djúpavogi, eitthvað slíkt. Þannig að það sem er hægt að vera að gera er að skilgreina landið í svokallega klöster eða klasa. Og við veljum klasana fyrst, veljum við fáa klasa af mörgum mögulegum. Og svo veljum við með handahófi fólk innan hvers klasa. Dæmi um rannsókn sem hefur verið gerð á Íslandi er þess að tannheilsa íslenskra skólabarna var metin árið 2005. Þá var tekið úrtak klasa og klasarnir voru skilgreinir út frá skólum. Það voru ákveðnir skólar valdir
þannig að við, það var tekið random úrtak skóla, tilviljunarkennt úrtak skóla og í hverjum skóla var ákveðið hlutfall nemanda valið. Þannig að klasefnin voru þá skólar og mælingarnar voru framkvæmdar á einstaklingum. Og þá var sendiferðabíll með tannlæknastofu aftur í, eða litla tannlæknastofu aftur í, sem að var að þetta mæla marga tannsjúkdóma hjá börnunum. Þetta er dæmi um klasaúrtak. Núna í næsta fyrirlestri þá ætlum við að fjalla um þrjár tegundir af dreifingum, sem sagt dreifingu í þýði, dreifingu í úrtaki og dreifingu, svokallega úrtakadreifingu. Úrtakadreifingin er stundum velt svolítið fyrir fólki en hún er lykillinn að því að hún er lykillinn inn í áleitnum tölfræðina. Mest af því sem við komum til með að vinna með í áleitnum tölfræðinni í restin af bókinni gerir ráð fyrir að við séum með einfalt tilviljun úrtak eða kerfisbundið tilviljun úrtak. Það sem að það eru allir með jafnar líkur á að lenda í úrtakinu. Ég ætla að vona að þessi eining milli kennara og bókarhöfunda hafi ekki mikil djúp áhrif á ykkur. Þetta er spurningum lýsandi nafn og mér finnst EPSEM ekki vera lýsandi fyrir allar þessar fjóra tegundir af úrtaksaðferðum. Og hinar úrtaksaðferðinar, snjóbolta úrtak, hentuleika úrtak, kvóta úrtak, við ætlum ekki að fjalla um það í þessi námskeið. Þið vitið af því að fjalla um þetta einhver leiti í aðferðfræði 1. En við fjöllum ekki meir um þetta. Sjáumst í næsta.